Otigana nayo na gusika mutwa soro botrunde ni gongo kumanya buna ekyombe gya Solidarity International Foundation gekobwaterana na Manga Heart ni goli tukolia lero baba korwa amaigelio gocha asabamenye bamukorogonya igogotoka asebunge ya Masaba ekitutu Masaba county ya Nyamira ni go baba kwegeligwa na kibabwenete kobwatia lichiko chinga kiba kobwatia enibo ya Nyagosira. Twikira iga gocha gosemia abantu baitu ng'aki yaya minto nere buya tobwatie process ya succession ya kero monta ararire twamanya ng'aki ebinto bikorwa ase Nyagosira paka biche bakasomba anta bakorete ki bararoro twaereira abantu baitu twabaeresire gento getang'ani kegimanga monto tayobwata libaga lyokobaga ebinto bya Nyagosira ose gokora kende yonsi ebinto bya Nyagosira unless kabwata lirube kurwa sekot bono rende twabaereire twabatwarira amabori twatwarire session yengiya twaeresanire erinde tobasemi na kobaro kigoro elichiko erinde tokeani no nebina ekaro korigereri gusiye ito kisina Nyamira nabo korigereri no nese bigambere beito kwanyora ng'ebine ebinge biraroro ni gobire bibwatekaine na mang'ana yomugondo gosendemero ekiaga nabo konyora actually oise korigereri chisegi chinyinge abantu abange bakura okoba ya amalemo twarra abantu abange bagosera koru chinsobo twarra abana abange bakoriru enibo ya abaibori babo bono okobantu na ekiombe kia International Solidarity Foundation totaite go prevent one tokonyara go synthesize community enyare ko understand kero kwa bwatiriri ichokelilia enibo nabo konyara go kora succession buya abana bagochia se generation yago generation yago kurwa se yende bagokora succession buya nabo konyara to gopunguza gender based violence.